Assalamualaikum teman-teman, berjumpa kembali di channel kita Tebak Mobilan. Teman-teman, kita punya box misteri dengan 6 warna. 6 warna ini di dalamnya ada banyak mainan teman-teman. Teman-teman, kita sama-sama menebaknya yuk. Ada 6 warna, ada warna pink, warna hijau, warna biru tua, kuning genteng, abu-abu, dan ada warna biru muda teman-teman. Di biru muda ini ada tanda tanyanya loh teman-teman. Bikin penasaran ya teman-teman. Ayo kita mulai tebak ya teman-teman. Jangan lupa ya teman-teman, seperti biasa kita ucapkan bismillah. Kita mulai dari warna biru tua dulu yuk teman-teman. Hitung ya teman-teman. 1, 2, 3. Bismillah. Apa ya isinya? Pasti teman-teman penasaran. Wah, udah kelihatan nih teman-teman. Teman-teman, ada apa teman-teman? Wah, aduh, susah sekali. Wah, ada untuk ekskavator teman-teman. Lihat teman-teman, di sini mobilnya sangat bagus ya teman-teman. No. Banyak warnanya, ada warna kuning ganteng, abu-abu, warna hijau, warna biru, dan warna putih teman-teman. Truk ini sangat hebat teman-teman. Ini digunakan pada saat pembangunan gedung-gedung besar teman-teman. Pasti teman-teman sering melihat ya teman-teman ketika lewat di jalan, kemudian ada pembangunan gedung. Masya Allah, keren sekali ya teman-teman. Kita ke warna selanjutnya teman-teman. Kita ke warna hijau. Di dalam warna hijau ini ada ada mainan apa ya teman-teman? 1, 2, 3. Bismillah. Kita lihat teman-teman. Apa ya? Wah, ada mobil monster teman-teman. No. Lihat, mobilnya sangat keren. Lihat, rodanya sangat besar. Warnanya hijau, kemudian rodanya warna ungu teman-teman. Mobil ini bisa berjalan di medan-medan yang sulit teman-teman, seperti perbukitan atau jalan-jalan yang penuh dengan bebatuan. Masya Allah, keren ya teman-teman. Lihat. Kita ke warna selanjutnya teman-teman. Di sini ada warna pink. 1, 2, 3. Bismillah. Apa ya teman-teman yang ada di dalam warna pink ini? Wah, makin penasaran nih. Kita sudah 3 warna. Masya Allah. Ada mobil apa nih teman-teman? Ada truk pemadam kebakaran teman-teman. No. Lihat, warnanya merah dan kuning, rodanya berwarna hijau, ya berwarna hitam teman-teman. Masya Allah, keren sekali ya teman-teman. Truk pemadam kebakaran ini mempunyai kekuatan atau mempunyai teknologi di mana bisa menyemprotkan air di dalam situasi kebakaran. Biasanya truk ini membawa rombongan petugas pemadam kebakaran yang begitu banyak. Masya Allah, keren ya teman-teman. Kemudian di sini kita akan ke warna selanjutnya teman-teman. Ada warna kuning ganteng. 1, 2, 3. Bismillah. Udah penasaran nih teman-teman. Ada mobil apa nih? Wah, ada truk molen teman-teman. No. Ini adalah saudaranya truk ekskavator tadi teman-teman. Lihat, warnanya hampir sama ya teman-teman. Truk molen ini juga membantu para pekerja dalam mengolah atau mengaduk semen-semen itu agar bisa dijadikan tembok untuk memperkuat bangunan teman-teman. Masya Allah, keren ya teman-teman. Yuk kita ke warna selanjutnya teman-teman. 1, 2, 3. Bismillah. Ada warna abu-abu, di dalamnya apa ya teman-teman? Wah, ada truk loader teman-teman. Lihat, keren ya teman-teman. Warnanya kuning. No.
Ini adalah truk loader teman-teman. Biasanya dijalankan oleh satu petugas yang bisa membantu para pekerja lain dalam menjalankan pembangunan gedung. Masya Allah, keren sekali ya teman-teman. Kita ke warna terakhir yuk teman-teman. Wah, kira-kira apa nih di warna hijau? Apa di warna biru mudanya teman-teman? Bikin penasaran. Ayo teman-teman, let's go. 1, 2, 3. Bismillah. Kita lihat ya teman-teman, ada apa nih? Wah, Masya Allah, ada bus Rocky teman-teman. Wah, warnanya hijau. Dia saudaranya Tayo, Lani, kemudian Gani teman-teman. Di sini, wah, ada Gani teman-teman. Warnanya merah. Keren ya teman-teman. Masih ada satu lagi teman-teman. Masya Allah, ada Tayo teman-teman, warnanya biru. Wah, mereka adalah 3 bus yang sangat akrab dan menjadi sahabat sejati teman-teman. No, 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 no. Ini Rogi, ada Dani, ada Tayo. Masya Allah, kita sudah menyelesaikan box misteri ini teman-teman. Kita absen lagi yuk. Di warna-warna tadi ada mainan apa saja teman-teman? Warna biru tua tadi ada truk ekskavator. Kemudian di warna hijau ada mobil monster. Di warna pink ada truk pemadam kebakaran. Warna kuning genteng ada truk molen. Kemudian warna abu-abu ada loader. Warna biru muda ada bus Tayo, bus Gani, dan bus Rogi. Masya Allah, kita sudah menyelesaikan box misteri ini teman-teman. Kalian hebat. Jangan lupa nantikan terus video di channel Tebak Mobilan. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Dadah.